i ready ta hia? Deninah i zaksa mah bangin nung nipi pen khuahun hong siat maninah i sepnop tampi a kisem kha lo, a kisem thei lo tampi hong om hi. Ahi zonginah Topan cidamna thupha hong pia in kimkiksak thei a, Sia Mung Tawng nangawn pen inn a tung zo lo dektak nangawn Topan tunin a biakinn hong tungsak ahih man lungdam hang. Halleluiah. Amen. Hinah khuahun siat pen ei i control theih hi lo a, ahi zonginah Topan eite hong kem ahih man tua Pasian minthanna ngah ta hen. Khai le guai, tu-in ah Pasian kammal a dinginah Luka lian 1 a neu 35na simkhawm leng lunggulh ing maw? Luka lian 1 a neu 35na, 34 panin sim ni, hehpihna tawh zui un. Mary in, hih thu in bangci piang ding ahi hiam? Pasal ka nei kei hi, a ci hi. Vantungmi in zong, Kha Siangtho in nangma tungah hong tung a, Sangbel Pasian vangliatna in nang hong liah ding hi. Tua ahih ciangin tua siangtho a piangta in Pasian Tapa a kici ding hi. I sim Lai Siangtho Topan mimal khat ciat adingin thupha hong piaksak ta hen. Tu zingsangah i ngaihsut khop ding thupi pen ahih leh, tua Kha Siangtho in nang tungah hong tun teh a cih tua pen i thupi ngaihsut ding ahi ding hi. Hih lai munah bang kimu hiam cih leh, a tamzaw in i theihsa mah bang lungdam bawl kuana zong i gen zel hinah, vantungmi Mary zawtahte kikala kihona thu hi. Tua hinah Mary tungah thuthak hong pai teh, telzawh loh thu vive, zak ngei loh thu vive, cikmah huna pu le pate khanga kigen ngei lo, a tawmna tom gen leng upzawh loh ding pipi in kigen teh, lungkham le mangbat ding lo ngal om lo ding hi. Pasian in na a sepnopte ama deih bangin kisem a, nang le kei hong dong dihdih zenzen lo hi. Tua ahih manin ama sepnopna pen a tangtun nading beka lampi i hon ding thupi beka. Halleluiah. Nang tel masiah na tel dong sang kei ning cih bang om thei lo ding hi. Tua ahih manin hih thu a telsiam thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. I Lai Siangtho sungah i et cianginah thu thum thu li en ninah, khatna ah Kha Siangtho hong tun teh cih kammal pen Lai Siangtho lui sungah zong tamveipi kimu a, a diakdiakinah tua Kha Siangtho hong tun teh Thukhen mangte maw, Thukhen Lai Siangtho sungah a lian 14, a neu 6 pan 8 kikalah i et cianginah kua thu kimu hiam cih leh, Samson thu kimu inah, Samson pen Pasian inah a thahat ngiat, a cidam, a maitel tuam mi siangtho dinga a na koih na hi hi. Khualzin in a pai laitakinah lamgei-ah humpinelkai khang lai-in na hawksan ahih manin, aman tua laitakin Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, Pasian Kha Siangtho in ama tungah om a. Halleluiah. Samson inah tua humpinelkai khang lai pen keeltalno khat balzan banginah a balzan hi ci. Halleluiah. Halleluiah. A thupi a bang gen nuam ci, khatna ah tua Kha Siangtho in Samson tungah hong tun ciang, Samson i nuntakna kilamdang inah keelno khat balzan bangin humpinelkai a balzan zo dingin Topan thahatna thakin pia hi. Tua Pasian in minthanna ngah ta hen. Tunin nu le pa, u le naute, eite sungah thanem kisa, thazawm kha i om kha hiam? Lungmang kei ni. Samson a ompih Kha Siangtho vangliatna in tunin eite tawh omkhawm lai hi. Tua Kha Siangtho nang tung tung henla. Halleluiah. Thanem kisa a zawm thei pumpi, a thahat lo thei khete, khut le khete, tunin tua Kha Siangtho nang tung tun manin hong thahat kik ding hi. Halleluiah. Cikmah hunin ah hi zo kei ve ning aw na cihte, humpinelkai bangin mite kihtak a a lauhuai pipite nangawn, keltalno balzan bangin ah a balzan zo dingin Topan thahatna hong pia ta hen. A thukim takin khut beng ni ei guai. Halleluiah. Halleluiah. Covid hang ahi zongin, nasep silbawl hang ahi zongin, lungnem thatem kha in ah i om kha hiam? Nisima a vakvak khat, kal khat pan kal nih bang i vak khol loh teh a nop loh dan. California lamah i thu uppihten Nipi ni peuhmah kikhawm loin om lo ding hi ung ci-in ah, nakpi takin kumpi upadi nangawn na langpan uh hi. Guai lawmlawm sam ci-in ah kei zong khat veivei kithukhualsak in ah bang mawhsak nuam phial hi. Nu le pa, u le naute, gen ning. Thu umten maw, Nipi ni khat vei nih vei biakinn a pai lo a, inn a om sang a pai zawk ding pen ut zawk uh hi. Kal khat kal nih biakinn ah kikhawm kha lo a, inn a om cih pen min bang a ci ngaihsut ding bel thei keng, kei ka lungsim sungah thongkia khat kisuak danin mu hi. Zi le tate pusuak den kei. Ei bang peuhmah pen khansuang tuam koih in ah hong hih dan pen nuam lo hi. A nui khempeuh in va tel hi lel ding hi. Zenzen lai zang. Zanin a upaten ah i meeting ding zing ciang cih khong gen in ah, pai dah mai ning, kei bel pian cih khat a ka lungsim un. A yang ka lungsim sung bang hong om hiam cih leh, tua Nipi kei kikhawm kei leng, kum khat sung i lungdam bawl ma Nipi pen kei 2020 a kikhawm nawn lo ding hi maw? Ei zenzen lai zang, ka kikhop sang, ka kikhop loh sang kikhawm zaw ning. Pasian mi siangthote a inn siangtho mah a tu-in pai ding ei kei ci-in ah ka thu kawng hek kik hi. Halleluiah. Topan ei teng cidamsak hi. Halleluiah. Khuahunte dong nawngkaisak zo lo ding hi. Tua Pasian i minthanna ngah ta hen. Khuahunte in ei teng nawngkaisak zo lo ding hi. Kumpite upadite in ei teng nawngkaisak zo lo ding hi. Ngaihsun dih ve hua mite. Nainganzi a ding nangawn in ah, natna satna hizah tam nangawn a lomlom a mi kikhawm lai hi ven. Bang hang Pasian mi siangthote biakinn ah i kikhop ding, kikhawm lo ding hiam? Ka lungsim ah tua pen hong khauh pai mahmah hi. Halleluiah. Lau kei un, Pasian eite tawh omkhawm hi. Amen. Hih bang ka gen ciangin kumpi upadi a langpang kei hi zenzen lo. I pawlpi in i zuih ngeina om hi, i building policy i nei hi, CDC guideline mah a kizui tek hi lel hi. Nu le pa, u le naute, Pasian Kha Siangtho in hong ompih nak leh a thahat lo pen zong kithahat ding, hong thahat ding a, nidang in ah thanem ing a ci pen zong i ngaihsut sang a thahat pen mun ah hong om lel ding hi. Tua Pasian minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih Pasian Kha Siangtho hong tun teh maw, si le sa thazawngkhalte nangawn zong a thahat thei nam hi mawk hi. Telkhial kei ni, Pasian Kha Siangtho nasep pen ciangtan lo ding hi hang, gen suksuk lai ding hi hang. Mi pawlkhat in tua Kha Siangtho le ei pumpi thahatna bang kisai, kinaksai lo mahmah hi. Lai Siangtho lui sungah a tangthu in a dimin om hi. Samson i theihsa hi ven. Humpinelkai deih banga balzan cih pen amah zong mihing mah hi ven. Pasian Kha Siangtho hang tawh humpinelkai khang lai pen a balzan zo pa hi. Tunin gen nuam ing. Topan maw, tua bang thahatnate nang sungah zong omsak thei lua hi. Halleluiah. Na mailam a dingin lau in linglawng na hiam? Ahih kei humpinelkai bangin ah na mai-ah hong hawksan a hong lausak den bang om hiam? A a zozo dingin Topa Kha Siangtho tunin nang tung tung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Thu nihna ah Sawltak a lian 1 a neu 8 i pawlpi i bulphuh Lai Siangtho. Tua Kha Siangtho note tung tung ding a, note in vangliatna ngahin leimong dongah ka teci na hi ding uh hi ci hi. Hih lai munah a gen pen bang hiam cih leh Topa Jesu in van kahto ding hun lian laitak nungzuite kiangah, note kiangah Pasian Kha Siangtho hong tung ding hi mah na ci kik hi. Hih Lai Siangtho siamte in a genteh, hih Pasian Kha Siangtho hong tun ding pen bangci dan tawh na gen hiam cih leh, i khut, gentehna in hih puan tuam dan ahi ve. Dena na muh khut hi nawn lo in tun pen hih khut tuam bangin ah hih puan in ka khut hong tuam. Topa Kha Siangtho in note hong tuam ding, puan bangin hong tuam ding a, tua ciangin vangliatna ngah ding. Dena vangliatna Lai Siangtho lui sung ah bang ci ta? Samson nangawn pen thathak nei in ah hatna nei. Halleluiah. Tua vangliatna hong tun ciang note pen, bang ei a, Kha Siangtho hong tun teh vangliatna nei ding ci mawk hi. Lam khat pan gen leng power, power. Cikmah i neih ngei lo power nei ding maw? Tua in bang i hihsak ding hiam cih leh leimong donga teci panna hong neisak ding hi ci hi. Halleluiah. Hih lai munah a gen nop pen bang hi leuleu hiam cih leh, leimong donga gospel adingin khauhtaka Pasian thu hangtaka i gen theih nadinga power hong hi leuleu hi. Tua muna power pen dena humpinelkai balzan nang hi lo in ah, leitung mun citengah a manlang taka Pasian na sep theih nading, thu kigen nading, teci pan nading vangliatna hong hi leuleu hi. Halleluiah. Tua Pasian minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah na omna, i omna mun ciatah Topa Kha Siangtho hong tung ding a, Topan vangliatna hong pia ding a, i kim i pamte kiangah lungdamna thu gen teci panna hong neisak ding hi. Amen. Na innkuan sungah, i nasepna phualah Topa a za nai lo mite in ah hong za ding a, tuate in ah Jesu mu in ah Topa eite mah bangin lungdam ko in hong phat ding uh hi. Topa in minthanna ngah ta hen. A thumna ah, John a lian 14 a neu 26, 14 buppi en leng, tua Kha Siangtho hong tun teh kong gengen thute na tel nadingin hong hilh ding hi ci. Halleluiah. Mihing pen i kigengensa nangawn ei le ei nangawn kitel lo thei lai hi. Kong gengen hi lo hiam na tel lo i cih zong tampi tak om hi. Topa Jesu in a nungzuite a gengen thu tukhawmin an nek laitaka a gen pawlkhat om, lampi a pai kawmkawma a gen om, pawlkhatte lo lai-a a pai laitakin khaici vawhpa thute khawng a genpih zong om. A gengen hang bang hiam cih tel mel lo hi. Topa Jesu in tua Kha Siangtho hong tun teh kong gengente aman hong hilh ding hi ci. Halleluiah. Amen. Leitungah a kitel zo lo pen thu hi. Tua ahih manin tuni-in ah i tapidaw nuntakna sungah thuthuk tampi tak kigen a, ahi zong i tel zawh loh pen tua i zak teng mah hi, i tel zawh loh pen. I tel zawh nadingin Topa Kha Siangtho in tuni-in eite tung hilh ding hi. Tua Pasian i minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Note kiangah thu hong hilh ding a, na tel zawh loh thu tampi tak hong pulak ding hi ci lai. Topa Kha Siangtho in ah thusim tampi tak hong pulak ding hi. Nu le pa, u le naute, Pasian hopih in thu na ngenngen leng, mailamah thu tampi tampi i theih nai loh om a, tuate Topa in i mang sung ahi zongin thusim hong lakin hong theisak ding hi. Halleluiah. Mailamah i pawlpi khantoh nading ahi zongin, i innkuan sung daupai nadingte a kipan Topa in hong hilh ding a, damdamin ama sunga om thu lianpite hong musak ding hi. Tua Pasian minthanna ngah ta hen. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho note tung tun ciang ci hi. A lina ah, a lian 16, John a lian 16 panin en leuleu leng, tua Kha Siangtho hong tun teh leitung mawhna thu pulak ding hi ci hi. Halleluiah. Tuni-in ah leitungah i buaipih mahmah pen thu khatah hih thu hi. Mawhna i cih bang hiam cih leitung in ah tel nawn lo hi. Amau i hoihsak peuhpeuh hoih a sakim dingin leitung in ngaihsun hi. Tu laitakin ah leitungah a diakdiakin biakna sung i hih mah bangin ah biakna sung nangawnah LGBT ci-in ah tua numei pasal vai maw, gay-te, lesbian-te vai nakpi tak om in ah hih nangawn pen thu um tampi tak a na sang na om hi. A iang i pawlpi in ah tua upna thu en sang lo hi hang. Tua pen social issue kici in ah i pawlpi in hih thu pen i pawlpi upna kisang lo hi. Amen. Bek tham lo in ah hih thu hong om takteh pawlpi sungah human rights ci-in ah siaten zong a ut peuhpeuh tui, bang ai a letthat ding hi cih pen ei pawlpi in ah letthat nai leh nu le pa bekah kiletthat hi. A tel thei ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Pa le pa letthat dingin ah i pawlpi in kiletthat lo hi. Nu le nu letthat dingin MCC in ah tua policy kinei lo hi. Amen. Tua ahih manin ah human right ci-in ah i pawlpi in tua right pen hiah biakinn sungah kizang lo. Bang hang hiam cih leh MCC right pen bang hiam cih leh nu le pa kikal bekah kitenna om ding hi ci Lai Siangtho gen ahih manin tua bek mah a kizang hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n minthanna ngah ta hen. Nidangin ah phone kiset thei zel in ah Pastor Khai na hiam kici. Hi mah ing. Kitenna bawl nuam ing, nong letthat thei diam hong kici. Nih le thum mikangte hi. Ken bang gen ka hiam cih leh nang bang pawlpi member na hiam ken ci. A pawlpi bel aman gen lo. Kei pen MCC pastor in ah ka member-te bek ken a letthat hi ing ken ci lian kai. Bang hang hiam cih leh a hua background bang hiam cih a kithei lo hi mawk ahih ciang a. Amen ci mawk ve ua. Letthat thei khempeuh letthat ding cih mawk pen hong hi thei sam lo. Tua ahih ciang a ka member-te bek ken a letthat hi ing ka cih ciang a amau ci mai leng sum le pai nangawn lapgip tampi hong pia nuam hi lai. I pawlpi sungah letthat sunsun nangawn lapgip tampi om se lo a, mi in hong pia nuam mahmah bilbil. Sum deihna tawh hih leng pen a ngah ding hi ing. Ken MCC member bek letthat ding ka cih ciang amau pen nung kikkik hi. Nu le pa, u le naute, bang hangin hih gen i hiam cih leh leitung mite in siatna bang hiam cih pen amau ngaihsutna tawh gelgel in ah hoih i sak leh a hoih hi lel lo hiam ci uh ahih manin siatna cih nangawn zong om lo hi. Tua ahih manin ka neu lai naute pawlkhat ciamnuih genin nihna bangbang ahi a cih tawh kibang hi. Aina, nihna bangbang ahi a ne suk lel ve uh a cih tawh kibang ding hi. Tuni-in ah nin i cih pen nin hi. Halleluiah. Siatna mawhna i cih pen mawhna mah hi. Ahi zongin tua pen bangin lak ding hiam cih leh Lai Siangtho bekin lak thei ding hi. Hih Lai Siangtho bekin lak thei ding hi. Lai Siangtho in hih in siatna hi a cih leh en zong yes i cih kul ding. Topa'n thupha hong pia ta hen. Ko bel bangbang hi zong ka innkuan un thukim kei veng aw cih mawk tawh pai thei lo ding hi. Nang na thukim kei, nang lampi nang pai inla Topa Lai Siangtho bek mah a tawntungin kizui den ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah leitungah mawhna in bang hiam cih Kha Siangtho hong tun tang pulak ding hi ci. Mihing khat in ah mawhna a bawlbawl pen mawhna sa lo ahi zongin Kha Siangtho mei in hong tantak nuai ci-in ah a lungsim kitamzan in ah a nuntakna hong kikhel in ah cikmah a thum ngei lo, a kisik ngei lo mipa hong kisikin Pasian kiang zuan ding hi. Halleluiah. Tua pen Kha Siangtho hong tun ciang Kha Siangtho a lawnte hong hi bek ding hi. Tua lo ngal in ah bang siatna om ding. Tua ahih manin nungkal sawn in ah nipi ni a ka gen Cheap grace ka gen pen hih kammal zong i phawk ding thupi sa ing. Pasian thu um tampi bek hi lo ding in ah, Lai Siangtho theology gen tanglai thute zong i phawkkhak ding thupi hi. Eite in ah Pasian thu lawptak i gen mah bangin tanglai hun a upna paikhialte i kalsuan zante hong bang hiam cih i tel kul hi. Tuate in ah, tua cheap grace i gen nop pen bang hiam cih leh, direct in bata pian leng hehpihna man tawm. Maw, hehpihna yuyu, yuyu grace ci dan ahi ve. Ci nawn bang, a lai sai, siatna i bawl hang, Pasian in hong maisak sa hi lel lo maw bang, kisik zong kul lo pia mai khin sa hi a cite pen cheap grace kici hi. Tuate in ah mawhna thapiak uh hi. A hiang ei a pen tua hi lo hi. Siatna i bawl leh Kha Siangtho in pulak leh hih pen mawhna hi ci hong pulak khia ding hi. Kha Siangtho in tua munah a sawl nawn kei leh ama sungah Kha Siangtho nasepna om nawn lo zong hi kha thei ding hi. Bang hang hiam cih leh aman mawhna hi cih pen ama lungsim tawngah tua zah siatna in mu nawn lo thei. Topa in hih thuthuk a tel thei ding thupha hong pia ta hen. A ngana le a tawpna bang gen nuam hiam cih leh, dena i Lai Siangtho sim, Luka a lian 1 a neu 35, vantungmi le Mary kihona thu hi. Vantungmi in ah Mary kiangah hong hopih teh, Mary in lamdang sa lua in ah, nau nei ding cih mawk, koici bang danin nungak khat kei kiangah piang thei ding hiam ci-in lau in dipkua zawzen hi. I zak ngei loh thuthak khawng za leng zong lau in dipkua thei ding hi hang. Ahi zong khat gen nuam hi. Pasian kammal nang tung tun teh, na tel loh manin linglawng phial na om zongin nung ciangin ah hong khum ding hi. Halleluiah. Nang a dingin thupha ahih lam hong damtelsak veve ding a, na tel zawh loh manin linglawng in ah lau tawh na kibat hang, na lungdam pen na hong suak lel ding hi. Tua ahih manin ah hih lai munah bang kimu hiam cih leh, vantungmi in ah Pasian Kha Siangtho in nang hong tuam ding a, tua Pasian Kha Siangtho in nang tungah hong tum ding a, ci mawk e. Hih nungaknu Mary, Lai Siangtho siamte na gen teh kum 15 gual, 16 gual khawng hih tuak pan milmel nungak no hi lel ahi ve. Aman bang thei mawk ding? Ahi zongin tua Pasian Kha Siangtho hong tun teh vantungmi in gen bei in ah, nang pen maw, Pasian vangliatna hong tuam ding hi. A sang pen Pasian vangliatna nang hong tuam ding hi. Halleluiah. Halleluiah. A thupi a bang hiam cih leh tuni nu le pa, u le naute, nang na tel ngei leh a tuicong na neih leh na neih loh pen a dihkah hi lo hi. Tuni in ah na nuntakna, i nuntakna a sang penpen Pasian vangliatna in ah nang hong tuam ding hi cih thu hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih Kha Siangtho nang hong tuam teh Mary tungah bang piang ding hiam cih leh, Mang Lai Siangtho NIV bang bang gen hiam cih leh, "The Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High," a sang pen pa i vangliatna, "will overshadow you." Nang hong liah ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Amen. Nidanga nang na kidawk pen hong liah ding, nang kimu nawn lo ding hi. Topa bek kimu ding hi zen hi. Halleluiah. Halleluiah. Nu le pa, u le naute, Kha Siangtho in ah Mary tungah hong tun ciangin ah, Mary nuntakna pen Pasian Kha in ah, Pasian mahmah in overshadow, liah ahih manin ah, ama sungah thu tampi tak hong kikhel hi. Tuni-in ah nang biakinn nong pai pen a hun gei-a Topa in hong puak ahi hi. Biakinn pan na ciah ciangin ah Topa i liahna in ah nang tawh hong om ding a, Topa nang hong liah ding a, hih nungak nonu Mary bangin ah na tel zawh se loh hang, Lai Siangtho in nang tel na hih manin a sang pen Topa nang liah ding hi a ci zenzen lo hi. Lunghimawh kei in, Topa sang pen Topa nang hong liah ding a, nang sung panin tapa khat piang ding hi ci mawk hi. Khut bengin Topa min phat ni. Tua Kha Siangtho in nang tung tun ciangin ah, nang i sep ngei loh, nang i bawl theih loh, nang i ngaihsutna kihel zo lo na lianpite hong piang ding hi lel hi. Nu le pa, u le naute, na telkhial kei un. Hih in ah Jesu suah nading thu a gen i hi hi. Kha Siangtho pen tua mun bek ah kiciangtan hi lo hi. Tuni in ah nang le kei a dingin zong thupha dingin a om lai hi. Amen. Tuni in ah na tel zawh loh thu tampi tak le na maban le na mainawtna thu hong khaktan tampi tak zong om kha thei ding a, na mabante ah na ngaihsut bangin lemmel lo na kisa kha hiam? Den ah a masa penpen a gen humpinelkai khang lai bangin na mai-ah hong hawkin hong to kha hiam? Mary bangin ah vantungmi gente za-in na om teh, linglawngin hih bang piang thei ding hiam na ci kha hiam? Pasian Kha Siangtho nang tuni in hong liah ding a, Halleluiah. Topa Kha Siangtho nang hong liah ding a, cikmah khang a na muh ngei loh na lianpite den ciang mahmah in Topa in hong musak ding hi. A thukim takin khut beng ding hi hang. Halleluiah. Topa Kha Siangtho nasepna kiciangtan thei hi lo hi. Ahi hang na lungkhuak, na khuak ngaihsutna in geel ding a, na muh zawh loh lompi khat zong um zo lo kha thei ding hi teh. Ahi zongin ah Pasian nasepna pen na khuak i muhtan tawh na pai ding ahi kei a, na lungtang i upna tawh na san ding hi bek hi. Halleluiah. Topa i kammal le Topa i gente na lungsim kongkhak honin na san leh, tuni pen nang tung le na innkuan sungah a kitel zo lo, mi gen zawh loh lungdamna, peace, nopsakna tuni in tung ding hi. Halleluiah. Khut bengin Topa min phat ni. Mi tampi takte Covid hangin a lungneu in pawlkhatte hih bang nuntakna tawh sawtvei kinungta zo ding hiam cih lungkham ah a toncip tampi tak om ding hi. Ahi zongin hih Kha Siangtho vangliatna in ah tuni in nang tung tung ding a, lametna thak hong guan in ah, hih bang hun sung nangawn ah Topa hoihna nang tungtawnin hong kilangsak ding hi. Tua Pasian i minthanna ngah ta hen. Halleluiah, halleluiah. Nu le pa, u le naute, Pasian Kha Siangtho nasepna kiciangtan lo hi. Tua ahih manin Topa min tawh tha la ding hi hang. Mary naupangno, ama tungah nasep lianpi a bawl thei Pasian nasepte, tuni in ah Mary bangin nau pai kei ding cih thu a gen nuam hi zenzen lo hi hang. Tua lai-a Mary tungah a septe Pasian nasep hi a, Kha Siangtho nasep hi. Pasian in tuni in nang a le kei a dingin ah a tuampi khat nasep lianpi a sem thei lua Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, i Topa hoihnate ngaihsun kik in ah, Topa kiangah khatvei ki-ap leng ut ing. Topa kiang khatvei Topa kiang paikhawm ding hi hang. I vekpi in dingin ah Topa phatna.